Agoo. Ataa oo, Nii Ashigɛntɛ, ni ji Osu Maŋtsɛ, ehiɛ daa tɔ, tɔ ababaoo ni ekpa duŋ aa. Ni ekpa duŋ aa. Ataa oo, Gua, ŋmɛnɛ eshɛ onɔ. Ni eshɛ onɔ, Nii Ashigɛntɛ, ni ji Nii Tɛnɔ, ni ji enyɔ, lɛ tuuntu, mikɛ lɛ fã nane, kɛtee Akwamu, ni wɔkpa, no mli wulɔmɔ eji wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ ebɛ ekoŋŋ, hewɔ ekɛɛ naa ehiɛ ekwɛ bo. Ola suɔmɔ ni oya ni obɛ flo. Ekɛ we, Naa Ashankɔ we, kɛ nyɛmimɛi, kɛ weku onukpai, kɛ mɔ fɛɛ mɔ, ahiɛ daa dududu, naa mikɛ mla kpa duŋ aa. Owa shi ajɔ ni mla kwɛ. Ataa oo, yoo bua lɛ. Yoo bua lɛ, maŋtsɛ lɛ, bo ni onɔ, onɔ ni. Bo kɔ onɔ, bo kɔ ni. Akɛni mita Gua sɛɛ nɔ, nyɛ matsɔ misɛɛ maha lɛ, ŋmɛnɛ matsɔ misɛɛ maha lɛ wɔ. Bɛ kɛkɛ mi akɛ nuumo, mikpata he. Ni akpata he, ejaakɛ maŋtsɛyeli lɛ aye kɛya naanɔ. Kɛba lɛ mafee sɛɛ. Jeee lɛ pɛ, mikwashɔŋtsɛ, mishipi, weku onukpai, maŋkraloi. Wɔbɔlɔ maŋ wo! Wɔbɔlɔ maŋ wo! Maŋ wo, jeri abɔ kwa mi kɛ ŋa sase abia nu jɔba jɔ frani nɛ. Bianɛ ni mikɛ biɛ nɛɛ yɔɔ bɔ ni bɔ bɔ. Wai, wai, wai. Kakla ko! Kakla ko! Kakla ko, ko mɛi ba yi kunu, ko bi aje, ko aje, ko bi, ko lɔ, ko tra bi nɔ, ko shi ntɔ mɔ, ko nto bi aje, ba yi kunu, ko kanshan, ko du abu abu ni, na abu abu ba yi, ko shi ko ba yi, ko kuma ka ba yi, ko tu ba yi, ko ati ko ba yi kunu. Samambia baaye kunu, Ogbame baaye kunu, Bentu baaye kunu, Yɔɔmanu Akroma baaye, Jaja, Jabi Abage baaye, Kweku Ayinte, Oje Nyanku, Gata Masu, Kumi baaye kunu, Kojo baaye kunu, Ahuma Sakwa baaye kunu, Nadu baaye kunu, Su baaye kunu, Sɛnkwa, Sɛnkwa, Abi, Sɛnkwa, Peter, Ado, Kekle Meshi, Kɔbla, Kɔkɔlɔ, Temi Sa, baaye kunu, baaye kunu. nyɛ shwee. Miitsɛ nyɛ ŋmaa, miitsɛ nyɛ oshebla, miitsɛ nyɛ okanyo, naa gbekɛbii komɛi ji wɔ kɛ wɔnaa fɔŋ sa. Ebɛ, ebɛ, ebɛ nakai, kɛ naku ji efee nyɔji, naku ebi ablama. Ina yo sɔmɔ nɛ ta, ta wa wo. Kale nɔ ni wɔtsɔ nyɔnɔ, eko nyɛ ŋwɛi nyɛkɛya wɔ. Kɛ ŋwɛi fa wɔnyɛ o, kɛ ŋwɛi okɛ o, anyɛ plɛ kɛ ŋwɛi fa da. Ataa wɔkane biɛ fɛɛ. Ju ni ho nɛɛ Dantu ho ni yaju eŋmaa. Jufɔ ni ho nɛɛ Sakumɔ ho ni yaju eŋmaa. Nyɛ tuuntu Gbese Kɔɔle amɛ hu amɛho amɛyaju amɛŋmaa. Ataa oo. Bua, ŋmɛnɛ eshɛ onɔ. Ni eshɛ onɔ, Nii Ashigɛntɛ, ni ji Nii Tɛnɔ, ni ji enyɔ, lɛ tuuntu mikɛ lɛ fã nane, kɛjɛ Akwamu ni wɔba, no mli wulɔmɔ eji wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ ebɛ ekoŋŋ, hewɔ ekɛɛ naa enyɛ ekwɛ bo. Ola sua mli ni oya ni obɛ flo. Ekɛ we, Naa Ashankɔ we, kɛ nyɛmimɛi, kɛ weku onukpai, kɛ mɔ fɛɛ mɔ, anyiɛ daa dududu, ni amɛkɛ mla ŋkpa du ŋmaa ee. Owa shia jɔ ni mla kwɛ. Ataa oo, yoo bua lɛ. Yoo bua lɛ, maŋtsɛ lɛ, bo ni onɔ, onɔ ni. Bo kɔ onɔ, bo kɔ ni. Akɛni mitakuɔ sɛɛ nɔ, minyɛŋ matsɔ misɛɛ maha lɛ, ŋmɛnɛ matsɔ misɛɛ maha lɛ wɔ. Gbɛjɛ kɛɛ mi akɛ nuumo, mikpata he. Ni akpata he, ejaakɛ maŋtsɛyeli lɛ aye kɛya naanɔ. Kɛba lɛ mɔ fie sɛɛ. Jeee lɛ pɛ, mikwashɔŋtsɛ, mishibi, weku onukpai, maŋkraloi. Tsɛ kutua kutua bii fɛɛ. Mɛi ni batsɔmɔ biɛ kɛ mɛi ni ya, bɔ ba ni na kɛ mɛi ni wa ni fɛɛ ni ma ye ko nyɔ. Ekɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ, ŋmɛnɛ bua ŋmaa ya shikpɔŋ. Wɔ Ataa wɔ atiti ma. Akɛ be ni wɔjɛ, ayawa nɔ. Ni Tɛnɔ banina wɔ. Ni wɔkɛ lɛ loo mli kɛba Osu lɛ. Ŋmɛnɛ nakai nɔŋŋ wɔbaa titi ma. Wɔyaa koi, ni wɔbaa ŋshɔ. Ni wɔyaa koi, ni wɔbaa ŋshɔ. Shi ejɛ, ni wɔŋtsɔ yɛ ni wɔjɛ, kɛ ni wɔbashɛ. Ataa, naa nyɛ klɛŋklɛŋ nyɛwoa flo ba, nyɛkɛshwaa wɔ. Gbekɛbii komɛi ji wɔ kɛ wɔnaa fɔŋ sa. Wɔleee nyɛ, wɔleee tɛ, wɔmiifee lɛ kpɔtɔkpɔtɔ, mɛnyɛmɛnyɛ ko yɛ. Kɛ ale nɔ ni wɔtɔ̃ yɛ ko, nyɛjaje afee yɛ ko mli, nyɛhaa wɔ lajɔ, kɛ shade jurɔ. Afi lɛ, ni eba nina wɔ, kɛ wɔye ko, wɔye ko, kɛ abi wɔ sha ko. Wɔŋmaa ni baaya shikpɔŋ nɛɛ, kɛ etee shikpɔŋ Ataa. Nii ni baaba ŋwɛi fɛɛ, wɔ wɔnɔ ee. Nii ni baakra shikpɔŋ mɛi ni kɛ wɔya akajɔɔ wɔ, amɛ amɛnɔ. Mile nyɛ kuli bi amatsɛ nyɛ. Shi kɛ mitsɛ mɔ ko, mitsɛ nyɛ fɛɛ, mitsɛ nyɛ kɛjɛ Obutu Abla, kɛyagbe Ekwe, kɛjɛ Ekwe, Kwabo Dada, Nshɔ, kɛya Nshɔ, kɛyagbe Lɛŋma. Yao. Yao. Nii ma hɔ, naa ma hɔ, efɔŋ fɛɛ baaba lɛ wɔsɛɛ. Ni akpa baba shi ni shi. Yao, yao, yao. Ona jɛ, ona jɛ, ona jɛ, ona. Ataa oo, Nii Ashigɛntɛ, ni ji Osu Maŋtsɛ, ehiɛ daa tɔ, tɔɔ apapa oo, ni ekpa du ŋmaa ee. Ni ekpa du ŋmaa ee. Nakai nɔŋŋ akwashɔŋtsɛ hiɛ daa, tɔ kome ni lɛ hu ekpa du edaa. Nii Tɛnɔ weku onukpa, kɛ Ashanku We weku onukpa fɛɛ, amɛ hu amɛhiɛ amɛdaa, ni amɛkpa du amɛŋmaa ee. Omaama bii fɛɛ, amɛ hu amɛhiɛ amɛdaa, ni amɛkpa du ŋmaa ee. Nɔ pɛ ni makɛɛ maŋbii ji, wɔkane biɛ aahu, lɛɛlɛŋ, afi lɛ yaa ni eba, ni eba nina. Shi afi lɛ mli lɛ wɔbaakwɛ akɛ, mɛni shwelemɔ kɛ nɔyaa, kɛ bo hu nibii ni ofee ni esa, aloo esaaa, fɛɛ fata afi lɛ, dani afi lɛ shɛ. Wɔbu akɔntaa aahu. Ŋsa afi lɛ ni ho lɛ, wɔna amanehului pii yɛ mli. Nii ni ŋɔɔ kɛ nii ni joɔ. Nii ni ŋɔɔ eyafeɔ jɔɔmɔ, nii ni joɔ hu yafeɔ ŋɔɔmɔ. Wɔ Osu Maŋtsɛ. Enɛ eko etee. Wɔna eko wɔtee najiaŋ, ni ji Nii Ashigɛntɛ, ni ji Teinɔ, ni lɛ klɛŋklɛŋ kɛ maŋtsɛyeli ba Osu. Nyɛsɛɛ afi lɛ ni eho lɛ, mli nibii ni tee nɔ nɛ. Ŋmɛnɛ eyɛ biɛ nɛɛ kɛ wɔ, ni eba ebadu ŋmaa, akɛ blemabii kɛɛ. Jeee lɛ pɛ, ekɛ ewe fɛɛ, kɛ Osu maŋbii fɛɛ. Mi hu mikpai ni mikɛyɔɔ biɛ fɛɛ, amɛ hu amɛyɛ biɛ, ni wɔdu nɛkɛ ŋmaa nɛɛ. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ maŋbii pɛ ji anɔkwayeli, anɔkwayeli. Musuŋtsɔlɛ. Amale. Kɛ omale pɛ oju. Nii ni joɔ nii kaaple. Nii ni joɔ nii nɔ onɔ, no okɔ kɛ obɛku. No ji nɔ ni wɔbanina. Ŋmɛnɛ Gua ŋmaa ni etee shikpɔŋ nɛɛ, nɔ ni mikpaa gbɛ pɛ ji, mɛi ni amɛsumɔɔ anɔkwayeli lɛ, amɛwie anɔkwale. Mɛi ni hu wieɔ anɔkwale lɛ, amɛwie ni eteke nɔ. Miiba wala kɛ jɔɔmɔ miiha maŋbii fɛɛ. Oshara aya sɛɛ, hela aya sɛɛ, musu hɔmɔ ni yeɔ mɛi aya sɛɛ. Miiba shade kpakpa kɛha mɔ fɛɛ mɔ yɛ ŋmaa ŋmɔ nɛɛ mli. Akɛ ŋmaa ni wɔdu lɛ, nibii ni wɔfee, eyɛ mli oo, ebɛ mli oo. Mɛnɛ kɔmi, mɛnɛ titi ni, mɛnɛ kɛ mi etsɔ biɛ, mɛnɛ efee lɛ kɛ. Ŋmɛnɛ ŋmaa ni etee shikpɔŋ nɛɛ, miyɔɔ yaa akɛ wɔhaomɔi, wɔnaagbai fɛɛ etee shikpɔŋ. Nii ni baakwɛ kɛjɛ mli kɛba, etsɔ afi hee mli eha wɔ. Ni no mli ni wɔbaakpa, no gbɛ wɔbaakpa akɛ shi ekɛ wɔ baaya hiɛ. Ni ebaaha ni Osu lɛ, kɛ Ga-Dangme, kɛ Osu akrowai, kɛ Ga Mashi akrowai fɛɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ baaba. Wɔmiiple nii ahe tsɔ. Wɔmiiple nii ahe tsɔ. Ŋmɛnɛ, kɛ nɔ ko akɛɛ mɛnɛ gbɔ ni, mɛnɛ jɛ biɛ. Wɔkpa, gbɔmɛi ji mɛi ni akɛguɔ ta, ni gbɔmɛi akɛtoɔ maŋ. Hewɔ, nii ni pɛ makɛɛ, mimaŋ Osubii, mimaŋ Pokuase, Atso mimaŋ ni, Sɛsɛ mimaŋ ni, Adenkrebii mimaŋ ni, miduɔ amɛ fɛɛ. Hewɔ nii ni pɛ ni mikɛɔ amɛ ji, amɛfee kpoo tamɔ kpo, shi amɛhiɛ atɛ fe onufu. Bianɛ wɔyɛ kpoofeemɔ mli. Wɔhi ŋmaa, wɔbɛ lɛ gidigidi. Mɔ fɛɛ mɔ ebote etsu amli kɛ pia amli, esɔle, ekpa Nyɔŋmɔ fai. Wɔ, Naa Nyɔŋmɔ duromɔ, Yehowa ebo wɔsɔlemɔ toi momo. Ejaakɛ ni wɔho nɛɛ nyɛna akɛ, kɛjɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, Nuumo ehako ehiŋmɛi aje wɔnɔ, shi egbɛ ehiŋmɛi mli ewo wɔ. No ona akɛ eshwie shi wo. Enɛ tsɔɔ akɛ shi omlijɔlɛ kɛ okusum ni ofeɔ, ni eji jalɛ. Kɛ eshɛ be ni obaatsu kusum lɛ mli nii lɛ, gbi lɛ anaa ni shi jɔɔ ni mlɛ kwɔŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ jɔɔmɔ ni kɛha Gua webii fɛɛ, jɔɔmɔ ni kɛha Osumɛi fɛɛ, jɔɔmɔ ni kɛha Atso fɛɛ, jɔɔmɔ ni kɛha Pokuase fɛɛ, jɔɔmɔ ni kɛha Sɛsɛmi, jɔɔmɔ ni kɛha Adenkrebii kɛtee Jɔwulu. Mikrowai mli sɔŋŋ miwieɔ. Miiha mɔ fɛɛ mɔ akɛ afee kpoo. Miiha amɛ afi jurɔ, ejaakɛ mifa ko, kɛ mifa dani maha. Miiha mɔ fɛɛ mɔ akɛ afee dioo kɛ kpoo. Gidigidi akɛ ashi abele, afee nibii ni esaaa, ashi loo, afee nɛ, atso ŋmɛ, afee nibii ni kɛ hoo baaba wɔgu fɛɛ. Atswa radio aloo wireless aloo jɛjɛjɛ aloo afee sɔlemɔi nibii ni abaatswa ogbonui anɔ kɛ nibii, wɔgu fɛɛ ŋmɛnɛ. Kɛ wɔfa ŋmaa, wɔbaatsɔɔ amɛ bɔ ni wɔbaagba kɔŋ ni wɔkpiti ni wɔkɛshwa. Mitswa ni omanye jurɔ abla mɔ fɛɛ mɔ. Nuumo Gbelenfo, ni ji Gua Wulɔmɔ, ni ji etɛ, owusu bi, miita shi yɛ. Ŋmɛnɛ, mikɛ miwe lɛ fɛɛ, ni ji Teinɔ we lɛ fɛɛ, wɔba Nuumo Gua ŋmaa ŋmɔ mli. Wɔbawa lɛ kɛ ŋmaa dumɔ. Gbɛjianɔtoo lɛ ji, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi be ni abaafa ŋmaa, abaafee kpoo. Tamɔ bɔ ni Nuumo etsɔ hiɛ ewie. Yɛ Ga gbɛi, eba mli akɛ akutsei srɔtoi srɔtoi yaduɔ ŋmaa ni amɛfaa yɛ bei srɔtoi srɔtoi mli. Hewɔ makpa Osu Osu maŋbii fɛɛ afai akɛ, kɛ amɛmiifu ni toiŋjɔlɛ aba maŋ nɛɛ mli, nɔ ni pɛ ni mibiɔ ji akɛ, bɔ ni afeɔ yɛ he fɛɛ, afee yɛ nakai, afee nakai pɛpɛɛpɛ yɛ biɛ. Klɔte baafã eŋmaa Sohaa, Hɔɔ kɛkɛ Bua efã eŋmaa. Tamɔ bɔ ni Klɔte du Sohaa ni Hɔɔ ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ ni Bua edu. Kɛkɛ kɛ eba lɛ nakai, ni Hɔɔ naa yi mi nɔ, kɛkɛ agbɛnɛ eja. Kɛjɛ be ko yinɔ nɛɛ, amɛkpa fe nakai feemɔ yɛ Osu. Bei pii lɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ bii awiemɔ ji, Bua wulɔmɔ lɛ, weku kɔklɔɔ pɛ. Shi jeee nakai ji anɔkwale. Be mli ni mi Nii Teinɔ, minii ni ji Nɔte Doku, nyiɛ Osu maŋ hiɛ kɛbashɛ Ayawaso lɛ, ekɛ Nii Owuli Nsu kpe yɛ jɛi. Ni ekɛ lɛ nyiɛ kɛba Osu maŋ nɛɛ mli. Amɛjɛ Osu lɛ kɛba akɛ wekui ekome ekome etɛ. Nii Owuli Nsu ba weku lɛ bagbe, ni efee ejwɛ. Hewɔ be mli ni Nɔte Doku yɔɔ be biɛ, Bua wulɔmɔ lɛ deputize-ɔ, aloo lɛ kɔɔ Nadu Klɔte wulɔmɔ sɛɛ. Ni nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Ŋmɛnɛ nibii fɛɛ fite, ni mɛi feɔ nɔ ni amɛsumɔɔ. Shi esa akɛ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa aba Osu. Hewɔ masumɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɛkɛ nii nɛɛ awo ejwɛŋmɔ. Majiatsɛmɛi fɛɛ kɛwo amɛjwɛŋmɔ.